da ni wedi dod yma heddiw yma I Dop Street Lyn yng Nghaernarfon ac efo fi mae Nigel Strain. Sa'n mai Nigel? Sa'n mai Owen, iawn, diolch yn fawr. Da iawn, wel mae'n mynd I fod yn brysur ofnadwy yma, gobeithio pen wsos. Be'n union sy'n mynd ymlaen? Ie, yeah, so gen ni diwrnod archarwyr yn digwydd yn y dref yma o hanner dydd tam tri o gloch. Fydd y hael yn tywynnu, mae'n gafod tywydd da, so gobeithio wneud yna fod y fwy o bobl i'r dref. So ie, yeah, tair awr o ddigwyddiad. So, fi na lot o gymeriadau yma, fi na geir go arbennig yma hefyd, bydd? Bydd, mae gennym ni Batmobile, yr un neis di, mae pawb yn gyfarwydd efo. Mi fydd gennym ni Gotham City Police Department, y greiriol oedd yn y ffilm. Dwi'n meddwl bod Brigad Dan yn mynd I ddod hefyd, ella fi na Injan Dan os oes un ar gael. Mae gennym ni archarwyr fel Batman, Spider-Man, Iron Man, Bumblebee. Wow. A mae gennym ni rhyw gymeriad mawr coch. A wna i'n deud llawer mwy am hynna, so fi na'n surprise bach da ar y diwrnod. Na fo, felly mae yna ambell I surprise ar y ffordd felly. Faint y gloch mae hyn I gyd yn cychwyn a lle mae o'n cychwyn? Ie, yeah, so mae'n cychwyn am hanner dydd, fydd y ceir a'r cymeriadau yn mynd o cei llechi, a fydden nhw'n mynd I fyny heibio'r castell, rownd, I fyny Pendaich, I fyny'r maes, a wedyn fydden nhw'n dod I fyny Stryd Llyn ac yn parcio reit o'n blin o'n un fama. So mi fydden nhw, ie, rhyw 5 neu 6 archarwyr, a wedyn fydd I ffrindiau nhw'n hefyd, so mi fydden nhw dipyn o cymeriadau fel... yr Ice Queen ac fy'n ar ryw fascots fatha Bluey a ryw bethau fel as. Ie, fy'n ar dwsyn go lew yn nhw. So fydd y plant wrth I bodda, swn I'n meddwl yn byddan? Bydd, mi fydden nhw, a da ni'n gofyn wrth plant a'r oedolion wrth gwrs I ddod yn ei gwisg ar charwyr hefyd, achos ie, mae eisiau pawb yn mynd o, a gallai gan ryw gamdi bach am wneud. So, dim just y plant ar oedolion hefyd, ie. Wyt ti'n gweithio I hwb Gaernarfon, da chi'n brysur drwy'r flwyddyn yn reit digwyddiadau ymlaen. Mi oedd gennych chi helfa wy a pasg yn dod dros y pasg. Da chi'n brysur bob dolig hefyd yn reit gweithgareddau ymlaen ar y maes. A felly, beth yw'r cynlluniau yw yn yr wythnosau'r misoedd nesaf? Ie, yeah, so dwi'n mond efo'r hwbes mis mai, a mae diolch I Hywel Trywyn oedd cyn y fi, nath lot o gwaith da gan gynnwys y helfa wyia. So ie, yeah, wrth ymwneud ymlaen, wrth gwrs, mae gen i diwrnod archarwyr rwan, ac yn syth ar ôl hynny'n rhaid I wneud y cynlluniau amdolig, da ni wedi cychwyn, ges I gyfarfod efo cyngor tref dechrau'r wsos, a ie, yeah, so da ni yn sbi ar digwyddiadau adolig hefyd. Ac wrth gwrs, da ni'n gwneud pethau trwy flwyddyn bwriad hwb ydy cefnogi'r busnesau yn y dre, dod o hynna bobl I fewn i dre, fedra ni wneud y lle mor dwt o daclus. Ella welwch chi ar y ffordd oedd yr hogiau wrth llunllnau y landeri. Maen nhw wedi gwneud 15, dwi'n credu rwan o strydoedd dros yr wsos a dwytho yma, so mae'r lle yn dwtiach na gof yn sicr. A mae'n bwysig bod ni gyd yn gweithio fe'n gilydd I ddod o bobl I fewn I Gaernarfon. Mae Gaernarfon yn dre hyfryd, enwedig pan mae'r hael allan fel mae ar y funud. So ia, da ni'n edrych ymlaen I wneud hynna fyd o'n I ddod o bobl i'r dre. Mae wedi bod yn rha prysur, mae pethau'n tawelu lawr chydig bach. Wan, amser ella, dydy reid rhywbeth yn ôl i'r bobl lleol yn dydy ac iddyn nhw fwynhau? Ia, yn union, mae'r ymwelwyr yn mwy nhw wedi mynd rwan, so mae hyn yn rhywbeth i'r teulu lleol ac yn enwedig i'r plant. Dwi'n meddwl bod sy'n bwysig roi rhywbeth ymlaen iddyn nhw. Ond wrth gwrs, wedi pobl o'r pentrefi a'r trefydd agosach hefyd dod yma. Mae croeso I bawb. Ond yndi, mae'n bwysig bod ni'n edrych ar ôl o bobl lleol hefyd. Da chi'n rhannu newyddion da a digwyddiadau ac ati ar eich Facebook yn dydach. Felly, os ydy bobl adra eisiau mwy o fanylion, Facebook di'r lle fynd? Ie, Facebook neu mae gennym ni gwefan hefyd. Da ni hefyd efo MailChimp lle da ni'n gyrru pethau mewn sy'n digwydd i'r busnesau. Os oes rhyw newyddion am grantiau ar gael ar y bethau fel as. So, jyst trio cadw mewn cyswll. Mae'n bwysig bod ni yn cyfathrebu'n dda efo'r siopa a'r busnesau a'r bobl hefyd. So ie, mae gen ni gwefan, da ni'n rhoi dipyn o beth ar Facebook, so ie, un o'r rhai, ac wrth gwrs fydd yn nhw e-post fi hefyd. Chi sy'n gyfrifol am y fflagiau bendigedig yma ar hyd y strydoedd hefyd, ia? Ia, so ddathen nhw fyny, fel o'n i'n cychwyn yn mis mai, fydden nhw'n barod ar lawr mewn rhywbeth hefnos, achos da ni'n eisiau gadael nhw yna trwy stormydd gyda hyn a llall, ond maen nhw wedi wneud y lle yn neis, maen nhw'n edrych yn dda, yn wedi pan oedd dipyn o awel fel sy'n yna heddiw, so ie, maen nhw wedi wneud I job, dwi'n meddwl, am yr hama. A coedolig fydd yn mynd I fyny nesaf, ie? Ie, mae hwnna'n job fydda ni eisiau gweithio nesaf, so fydd y coedolig bach, bydd hwnna'n cael ei drefnu yn nofyd â'n rhywun. Na fo, wel, gobeithio gwych chi ddwrnod bendigedig dy Sadwrn, ac ie, da ni gyd yn edrych ymlaen. A fi na fe, diolch o'n.